Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 3:30 kamũndĩlĩ, masaa ma Avilika ya wumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo, maũvoo ala twakũmbanĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa thanthatũ wa matukũ 18 mwai wa thanthatũ mwaka wa 2022. Lilikana ũsakũani mũnene ũtielye mĩthenya 51, na ĩndĩ ũsakũani ũsu nĩ matukũ 9 mwai wa nyanya. Ateti no manaendeea na kwĩkũnĩa maleve. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gavana Alfred Mutua kũtũngĩlĩĩla ĩngĩ kana Kalonzo Musyoka nĩwe ũtumĩtwe Akamba mavũthw'a. Mũyumbe wa Matũngũlũ Mutinda Mule kũmwenda Ruto akeetĩkĩla asindwa nĩ Raila. Ruto kũtongoesya Kenya Kwanza, Narok na Kiambu, Raila, Karua na Kalonzo maithandĩka Meru. Na silikalĩ kũkũlw'a ĩtũngĩĩe mũvango wa lĩu masukulunĩ kwĩtana amanyĩw'a na nzaa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya nĩ ũmanyĩthye tũneenanie kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ũyambĩa na Ndeto TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa livoti ĩla tũmenete wĩto nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, nĩwavikĩĩa na kwasya kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, anasyokie ngwatanĩonĩ ya Azimio e weka nũndũ Akamba me nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Mutua aineenea kũya kauntinĩ ya Mombasa ndambũkanĩ sya kũmũkũnĩa maleve mũnini wa President Doctor William Ruto na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya UDA nĩwavikĩĩa na kwasya kana Kalonzo nĩwe ũtumĩtw'e mbaĩ ya Mũkamba ĩvũthw'a kwa ĩvinda yĩasa nũndũ wa makinya make ma kĩ-ũteti. Kavindanĩ kau, Mutua nĩwavikĩĩa na kwasya kana mũkitĩi wa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwaĩtye vanene kula nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Kĩsũanĩ vamwe na ĩlembeta ya Ũkamba. Angelina Musee nũtambanisye na Mutua, na yĩ vaa nĩ ngewa yake. Ndambũka ĩla yatwaĩĩswe sokonĩ wa Kongoya sub-kauntinĩ ya Nyali na Changamwe, vala ngavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, na spika wa mbunge nene Justin Muturi matongoesya ndongoi sya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kũmũkũnĩa maleve mũkiti wa ũsumbĩ na kyama kya UDA, mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto. Mutua nĩwamũtũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwa kũtuma mbaĩ ya Mũkamba yĩvũthw'a, aiweta kana ĩtambya yake ya kũsyoka ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya nĩ yake e weka, ĩndĩ ti mbaĩ ya Mũkamba. Huyo sio kiongozi wa kufuata. Wakamba wenzangu, huyo sio kiongozi wa kufuata. Wakenya wenzangu, huyo sio kiongozi wa kufuata. Kenya inataka commander in chief ambaye akisema jeshi inaenda kupigana, inaenda kupigana. Sio jeshi wakiweka risasi halfway, anasema, "Rudini, nimechange my mind." Wakirudi, rudi tena, anakuwa watermelon. Hapana, msiende, rudini tena. Tutamalizwa. Huyo sio mtu wa kufuata. Lakini nilikuwa Ukambani, nilikuwa Machakos, nimezunguka Makueni, nimezunguka kule Kitui. Wakamba wanasema Kalonzo alienda Azimio peke yake. Alienda peke yake. Sisi tumeamua hatuko huko. O na ũu wĩ vo, Mutua nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba vaa kĩsũanĩ ĩvikĩe kwĩthĩwa na ngwatanĩo. Andũ makwa, nĩkũlya kwa ndaĩa, twĩte ũmbano wa atongoi, na ũla tũkaasya nĩ ũũ MP, ũla tũkaasya nĩ ũũ senator, nĩ ũũ governor, vau nĩvo tũkwĩkĩa kula sitũ ta mbaĩ ya Mũkamba, nĩ kana takooa makethukĩĩsya ũndũ tũkwasya. Nĩmwĩw'a andũ makwa? Twakooa makethukĩĩsya ũndũ tũkwĩka ata? Tũkwasya. Na wale ambao watapata viti, tutawaambia katika serikali ya Kenya Kwanza, mtakuwa hapo ndani. Ndongoi ii nĩsyamwenda Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta avikĩe kũthũmũĩa wĩa na mũuo, ate kũthing'ĩĩsya Akenya kũmũnyuva mũkitĩi wa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Raila Odinga. Maiweta kana mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto nĩwe ũtoetye kũtongoesya nthĩ ya Kenya ta mũsumbĩ wa katano. Utapewa heshima zako, hakuna kitu ya kukuweka wewe wasiwasi. Wacha kusukumia Wakenya. Mtu ambaye amechoka, mtu ambaye wewe Wewe mwenyewe unajua, kila mashindano ikiingia, hawezi kubali matokeo. Wakenya wanataka kukuhakikishia wewe Uhuru Kenyatta kwamba ukistaafu, staafu vizuri kama vile Mheshimiwa marehemu Mwai Kibaki alifanya, Mzee Moi, hata hapa jirani, ndugu yetu Jakaya Kikwete, bila kuanza mambo ingine ya kujifanya wewe mwenyekiti wa chama. Chairman wa Azimio ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na sisi tunasema hivi, kwa nini wewe Uhuru Muigai Kenyatta unataka kuendelea kutawala Kenya? Umefanya kazi yako, enda nyumbani. Raila Odinga amekuwa mtu wa mkono. Wakienda kwa meeting, Uhuru ndio anakuwa chairman. Ni kwa sababu anataka afunike ile makosa hii serikali ya Uhuru imefanya. Wewe wakati wako umefika, na kwa heshima tunakuomba, enda nyumbani vizuri, tutakuwa tunakutembelea, tutakuletea nyama choma pale, na tu pia, lakini ile vitu ingine pia tutakuwa tunaleta polepole, ndio uendelee kujienjoy ukiona vile serikali inaendeshwa na timu hili linaloongozwa na William Samoei Ruto. O na ũu wĩ vo, Mutua nĩwaelesya kana kula sya Raila Odinga isionĩ sya kĩsũanĩ na ĩlembetanĩ ya Ũkamba nivalaanĩtw'e nĩ ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio. Aiweta kana mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwe ũtongoetye ikonyo syonthe sya nthĩ ĩno kĩ ũteti. Tulifanya utafiti. Sasa Mutua na Ruto, sisi tuko 60% ya Wakamba. 40% ndio watu wa watermelon na kuzimia wamebakia nayo. North Eastern ilikuwa traditionally ODM. Sasa imegawanyika na kina Duale, nusu weko kwa Ruto. Nauliza, kama yetu pande hii iko intact na hii ingine imegawanyika, watu wameondoka, huyu mzee atashinda kivipi? O na ũu wĩ vo, kwongeleka kwa thooa wa mauta nĩkwaweta kwĩthĩwa kũtumĩte ngalama ya mĩkalĩle yambata ĩũlũ kwa kĩlungu kĩnene. Na tiketi ya UDA. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ vala wĩtano waumwa kwĩ ene nthĩ mavikie kũnyuva ndongoi ila syĩna kyelelo kya kũete maendeeo vamwe na kũkĩlya nthĩ ya Kenya kĩ ũkwati. Tunaanzisha safari ya mababa zetu kutoka Kenya ipate uhuru. Tumesikia tu the Odingas, the Kenyattas and the Moi. Raundi hii tunataka kusikia the Mutukos. Mwĩ vau? Ate mwendata? Mwendata? Tusikie the Mutukos. Kama uko na marafiki na familia pale Nyali, mumwambie mũndũ no, mũndũ no, mũndũ no, akiangai na ndiye teleka. Maisha yetu yameporwa na watu wachache. Ugatuzi umeharibiwa na mtu mwizi. Kwa hivyo nimekuja kuwaomba safari hii na kuangalia kwa macho ana kwa ana na kuambia tumpe mtoto wetu matumaini, tubadilishe kaunti yetu, tuweke hazina na kulinda rasilimali yetu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Aya, na siasa ii ikatwonia maũndũ. No mĩtũkĩ, seneta wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, ũnaisye kana kĩndũ nĩ mwĩtĩlye. Na ĩndĩ wew'a moha, mbaka avaneenea Kĩkamba sikayonĩ sya kwĩtya kula. Tũsonge na mbee, nĩ mũvea mũno, Angie. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Stephen Mutinda Mule, nĩwasya kana ena mũĩkĩĩo mũkitĩi wa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwe ũkasumbĩka ĩtina wa ũsakũani wa matukũ 9 mwai wa 8. Mule nĩwamwenda mũnini wa President Doctor William Ruto, na ũla nĩ mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwĩsĩla tikiti wa kyama kya UDA, aketĩkĩla maũsũngĩo ma ũnyuvani ũsu. Mule aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe na kĩla nĩ kya misa ya kĩvaimala kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Mary's Tala nĩ kauntinĩ ya Masaku, nĩwawete kana ve na andũ mena mũvango wa kwĩsĩla nzĩa sya mũkato kũsinda ũsakũani. Boni Mũtĩsya nũvikie kanisanĩ ũũ, na yĩva nĩ livoti yake. Mũyumbe Stephen Mutinda Mule aineena ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kya misa nĩwasya kana nzeve ya kĩũteti nĩminanĩte na ũthea, na kana mwene nthĩ nĩwĩsĩ nĩ atongoi meva ala ũkũsakũa ũsakũani mũnene wa mweinĩ wa 8, na vai vata wa mũteti o na ũmwe kwambĩa ũvĩngĩĩsa mwene nthĩ nthĩnĩ wa ĩvinda ĩkuvĩ ĩla ĩtialĩtye ũsakũani ũũ mũnene naw'o kũvika. Kwa sababu Wakenya washaamua nani viongozi wao. Nataka kuhakikishia ya kwamba wanangojea tu kupiga kura. Kenyans have become too clever. They have already made their decision who their leaders are in August 9th. Na najua kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu atatupea serikali ambao inajali Wakenya. Vaa ekũlya mbaĩ ya Mũkamba o vamwe na atongoi kuma isionĩ sya Ũkamba kũendeea na kwĩthĩwa vamwe na kũtũngĩanĩa ikura sya mbaĩ ya Mũkamba. Aiweta kana ve amwe maendee na ũtũmĩa nzĩa sya ũtee kũmantha kura, ĩndĩ vai kĩndũ mesa ũkwata. Nataka niulize viongozi eneo la Ukambani, tushikane, tuhakikishe hakuna bugudha, hakuna uchochezi katika eneo letu la Ukambani wakati huu wa siasa. Tunajua kuna watu wako na nia mbaya. Tunajua kuna watu wanatumia mbinu tofauti ya kutafuta kura. Nataka kukuhakikisha ya kwamba kama hujaomba kura na hujakaa na wananchi vizuri, wacha kujisumbua na wacha kusumbua Wakenya. Kĩĩ kĩũkaendee na ũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio One Kenya. Aiweta kana ena ũw'o ki Raila Odinga nĩwe ũkwĩthĩwa e mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mweinĩ wa nyanya. Na Wakenya tunajua tunaelekeza kura zetu wapi. Na nataka niseme bila wasiwasi nikiwa kwa kanisa, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hakuna njia ingine. Yu nĩwamakũlya ateti ala angĩ me ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ William Ruto namo kwĩtĩkĩla maũsũngĩo ma ũsakũani mũnene ethĩwa makavikĩa na ũsindwa nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ. Kwa hivyo, tusikuwe na wasiwasi. Mlengo wa Kenya kwisha, nyi pigeni siasa na tukiwashinda mkubali uchaguzi. Msituletee fujo kwa sababu tunawaelewa na tunawaonea mbali na tutawasema mapema kwa Wakenya. Nataka kuuliza viongozi wote wa kisiasa, tufanye siasa ya amani, tufanye siasa ambayo haitagawanisha Wakenya. Tumebakisha karibu mwezi mmoja na tunajua nchi mahali iko na mahali inaenda. Kwa hivyo nataka kuuliza wanasiasa wote siku ya leo, tufanye siasa ya amani, si siasa ya kuleta vita, siasa ya kusumbua Wakenya. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwaweta kana no nginya silikalĩ nayo ĩthĩwe lainĩnĩ wa mbee kũtetea mwene nthĩ, na mũno yĩ maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendee na kũalyũka, na mũno mũno mwene nthĩ na ũla ũtonya ĩkũmbĩlwa nĩ thĩna wa nzaa kana yũa na mũnyao mwingĩ, kwĩthĩwa kũte na mbua nene ĩkũsĩĩwe, na mwene nthĩ nake ate na kyaũya, na aingĩ ma ene nthĩ me na ũkwati mũnini. Na ngũlya kwa ndaĩa, twĩnthe twĩ au ĩvinda yĩĩ ya siasa, na ndyasya, na kĩĩ nenda ũneena Kiswahili. Nataka nimuulize Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye ndiye rais wetu. Najua ni wakati wa siasa, najua watu wako kwa siasa, wanaomba siasa, lakini serikali yake bado iko na iko imara. Ahakikishe hakuna Mkenya atakufa na njaa. Umesikia Bishop amesema kuna njaa Ukambani, na si Ukambani peke yake, kuna njaa Kenya mzima. Kwa hivyo tunaomba serikali iangalie zile reserve za grain tuko nazo katika nchi yetu ya Kenya. Serikali either inunue ama itoe, ipewe wananchi wasikufe na njaa tukiwa tukiendelea kuongea maneno ya siasa. Kuma vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Vatielye mĩthenya 51 ene nthĩ ma Kenya mathi ĩlevenĩ kũnyuva atongoi kuma MCA nginya president. Kwĩ ũmũnthĩ, ngwatanĩo ilĩ nene sya kĩũteti, Azimio One Kenya na Kenya Kwanza, nĩsyatwaa ndambũka syoo isionĩ kĩvathũkany'o kwĩvaasya ene nthĩ makamakwata mbau ĩvindanĩ ĩsu yavika. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga, mũnini wake Martha Karua, ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, katĩ wa atongoi angĩ nĩmavũĩla kũya kauntinĩ ya Meru, na vala Raila aineena wathana kũalyũla mathayũ ma ene nthĩ kwa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle kethĩwa akoselela ũtongoi kuma kũla kwĩ President Uhuru Kenyatta. Ngalĩkonĩ ĩngĩ nayo ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwasya kana nthĩnĩ wa Azimio makokitana na ũlũsani, na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ ya mũnini wa President William Ruto nĩmatwaa kambeini syoo ngalĩkonĩ sya kaunti ya Narok na kauntinĩ ya Kiambu, vala aineena watũla mũtĩ ngethi katĩ wa President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ya handshake mwakanĩ wa 2018, ayasya kana nĩyo ĩtumĩtw'e mathayũ kana maũndũ ma mĩkalĩle mambata mũno. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya kwa wĩthĩano. Ngwatanĩo ya Azimio OKA nĩyaendee kwĩvũĩla kĩima ũmũnthĩ. Atongoi asu mayĩkũnĩa malũve kauntinĩ ya Meru. Atongoi asu nĩ vo Raila Odinga, Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka na Francis Atwoli. Me vo atongoi angĩ kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ĩsu ya Meru, e vo ngavana wa Meru Kiraitu Murungi, Peter Munya na mũmbunge wa Yala Mburu wa Mburi, katĩ wa atongoi angĩ kuma ĩlembetanĩ yu. Raila aineena na ekali asu ma Meru nũmakũlya mamakwate mbau aiweta silikalĩ ya Azimio ĩkaseũvya lelũ wa kuma Mwingi, Garissa, Meru makwatany'e Isiolo nĩ kenda kũseũvya viasala wa mĩraa kauntinĩ ĩsu ya Meru. Tunataka kwanza kusaidia wakulima wetu. Ndio sababu mnaona huyu Munya amefanya mzuri sana katika wizara ya kilimo. Nĩwathana kana silikalĩ yake nĩkongelanga ilovia sya silikalĩ sya mĩtiũko kuma 15 ĩũlũ wa 100 mbaka 35 ĩũlũ wa 100, nĩ kenda maendeeo kwa mwene nthĩ maendee na kũkwatĩkana kwĩsĩla silikalĩ sya mĩtiũko. Aithingĩla kana moosa ũtongoi kĩsomo nĩ kya mana vyũ va Kenya, mũsyai ndaketw'a ilovia o na imwe sukulunĩ. Tutazidisha pesa ambayo inatoka Nairobi na kuja hapa mashinani kutoka 15 kwa 100 hadi 35, from 15 to 35%. Tukishika hatamu, kwanza tutashusha gharama ya maisha chini. Bei ya unga, bei ya sukari, bei ya mafuta itarudi chini mara moja. Wamama hupata shida mingi sana, hata watoto yao hupata shida kwa upande ya elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Nake mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya ekali aa ma Meru kũkwata Raila mbau, aiweta ĩvinda nĩvikie ya kũvĩndũa ũthyũ wa Kenya. Kalonzo nĩwaweta kana moosa ũtongoi vai mwanya wa ũlũsani, aiweta alũsani onthe ta makatwawa yela. Kwanza, Mkamba anaamini kama wewe ni mgonjwa na unabebwa na wheelbarrow na unapelekwa hospitali, hauwezi kupona. Huwezi kupona. Badala vijana walete dijitali, walikuwa wakisema mimi na Raila tulikuwa analog. Sasa ambao walikuwa digital wanatuletea wheelbarrow. Hiyo ni uchumi upside down. Martha Karua nake nĩwakũlya ekali aa ma Meru kwĩtha me metho kũsakũa mũndũ wĩna rekodi nzeo na yĩsĩkĩe. Wakati wa uchaguzi ni wakati wa kuajiri watakaokufanyia kazi miaka 5. Usibahatishe, angalia yule unaweza amini, angalia yule ako na rekodi ya kuchunga mali ya umma. Nake ngavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi nĩwaweta kana nĩmekalile nthĩ na moona matati wa nza wa serikali. Aiweta we ta mũndũ mũĩ nĩwonie vala Ameru makatethekea kwĩsĩla kũseũvw'a soko wa mĩraa nĩ serikali ya Azimio. There is a wind of change in Mount Kenya region. Na the wind now inaongozwa na baba. Na hiyo tsunami ya baba imefika Meru. Hapa Meru tunataka 70% ya kura iingie kwa debe ya baba. Kavindanĩ kau nayo ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩyatambũka kaunti ya Narok na Kiambu kwĩ ũmũnthĩ kwĩkũnĩa maleve. Ruto aineena na ekali aa nĩwaweta kana ooselela ũtongoi kuma mokonĩ ma Uhuru Kenyatta nũkũselela malelũ onthe ala matialĩte kĩsionĩ kyu kya Narok nĩ kenda kũthanthasya maũndũ ma ũtanĩthya kĩsionĩ kyu. Hapa Narok tumejenga karibu kilomita 400 mpya ya lami. Ni kweli ama si kweli? Barabara ya kutoka Narok mpaka kule Sekenani si imetengenezwa? Kilomita karibu 80. Ile ya kutoka Kisiriri kwenda mpaka Nakuru si tumetengeneza? Ile ya Lolonga kwenda mpaka Mulot kupitia kule Sogo si tumetengeneza? Nĩwatũla mũtĩ avĩngani moo aiweta ta matũmĩaa ndeto ite kũeleeka kũla kwĩ mwene nthĩ, ĩndĩ mai na agenda o na ĩmwe ya kũmũtethya mwene nthĩ wa kawaida. Rais wetu Uhuru Kenyatta na mimi tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana. Tulikuwa tumepanga mambo ya food security, lakini watu wachache walikuja wakahujumu hiyo mpango kwa sababu hawataki mpango yeyote ambayo inafaidi watu wa chini. Wakatuletea mambo ya BBI ili kufaidi watu wa juu na wa mabwenyenye. Mimi nataka niwaambie, ndugu zangu watu wa Kiambu, mwaka huu nawauliza kwa unyenyekevu, tutembee pamoja ili tuweze kutengeneza taifa ambayo kila Mkenya atajivunia kuwa Mkenya. Atambũkĩte Kiambu, Ruto nĩwavũthĩĩsya vaasa Raila Odinga na andũ make, aiweta ũtongoi nĩ mwene nthĩ ũkaamũa, ĩndĩ ti andũ kwĩkala maotelinĩ manene na kũamũa nũũ ũla ũkatongoesya nthĩ ĩĩ ya Kenya. Hawa tunashindana na wao, jameni, watu wa Kiambu, msicheze karata na maisha yenu. Hawa watu hawana mambo mazuri. These are the same people wenye waliharibu, wakachoma mali ya wafanyabiashara wadogo wadogo, wakisema hiyo mali ni contraband na ni counterfeit. Joseph Kitheka, Vilingi wa Maũvoo. Mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ na tikiti wa kyama kya CCU, Nzioka Waita, kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana ndeĩsa kwathũka nthĩnĩ wa masemba ma kũkitĩa kĩvĩla kĩu ũsakũaninĩ wa mwei wa 8. Nzioka aineena na makundi kĩvathũkany'o kana ngwatanĩo sya aĩmi vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩwakũlya avinzani make matwaĩsye siasa ite sya ngavano. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Nzioka Waita ndaneenea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kavindanĩ kala ekomanĩte na atongoi kĩvathũkany'o kuma ngwatanĩonĩ sya aĩmi. Nĩwaelesya kana we ndeĩsa kwathũka kĩng'ang'anĩonĩ kĩĩ kya ũmantha kĩvĩla kya ũngavana o na vanini, kwa kĩla waweta kana kĩvĩla kĩĩ kĩivathĩĩwe kwoswa na andũ amwe, ĩndĩ ateti maĩlĩte ũtasela na kũsakũwa nĩ ene nthĩ. Wale ambao wanafikiri ati tutawasongea, ati tutoke kwa hii kinyang'anyiro kwa sababu ati walipoteza mara mbili, mara tatu, hapana. Kiti ya ugavana si mali ya mtu binafsi. Na nitarudia, kiti ya ugavana ni mali ya wananchi ya Machakos, na ni wananchi ambao watakuwa na uamuzi wa mwisho. Na sisi tutaenda mpaka debe, na kura zitakuwa vile zitakuwa, tutazihesabu, lakini maneno ya uvumi hatuwezi kuwa tunashinda tukijibu upuzi na porojo. Vaa Nzioka Waita ndaleana vyũ na ndeto sya kana asukumĩwe nĩ silikalĩ ya katĩ kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ. Ndaelesya kana wendi wake mũnene kũmũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ na kwĩkĩĩthya kana nĩwamũkomboa kuma mathĩnanĩ maingĩ ala maendee na ũmwĩkũmbĩla. Yangu. Kama ningekuwa chama, project ya serikali, si ningekuwa chama ya Jubilee ama ingine? Kwa hivyo, hiyo ndio porojo. Shida ya siasa yetu ya Machakos ndio watu wanafikiri hii kiti ni mali ya mtu mmoja. Kiti ya gavana ya Machakos ni mali ya wananchi wa Machakos, na ni wao wataamua ni nani ambao wanataka kumchagua. Wakituchagua, tutakubali na tutawafanyia kazi. Wakisema hawatatuchagua, basi tutatii amri na tutamsupport mwenye wananchi watachagua. Lakini maneno ya kuletewa porojo and imposed leadership, yaani watu wanalazimishwa kumeza dawa ambayo daktari amesema ni sumu, na bado wanalazimishwa kumeza hiyo dawa, hatutakubali. Kĩĩ kyathĩ kĩ mwanya vala kĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o kuma ngwatanĩonĩ sya aĩmi, vala kwa vamwe atongoi aa metĩkĩlanaa kũmũkwata mbau Nzioka Waita nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũmantha kĩvĩla kĩĩ kya kaunti ĩno ya Masakũ. Na ithyĩ, nyie ninyie chairman wa committee ya County Forum Cooperative Committee, ĩla umbrella body ya Machakos yonthe, ya cooperative movement syonthe. Na ithyĩ ta cooperative movement twaisye kana mũndũ ũla twonete tũtonya ũmwoneleelya maũndũ ala ũtonya ũtũtethya namo, akatethya movement namo, nĩ Nzioka Waita na Madam Suluhu. So ithyĩ kwa as a movement, ithyonthe twapĩlĩie kana ta tweetĩkĩlana kana ithyĩ tũ endorse Nzioka Waita as the coming governor of Machakos County, na Madam Suluhu tawe deputy governor of Machakos County. Leo niko na furaha sana kwa sababu sekta ya ushirika, yaani cooperative movement katika kaunti yetu iko na washiriki kuzidi 270,000 katika kaunti yetu. Kwa hivyo, hii boost tumeikubali na tunataka tuambie wananchi wa Machakos, wajitayarishe kwa sababu serikali ambayo inakuja, inakuja kuwafanyia kazi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Na ĩndĩ ndatĩka syakwa sya kwamba kũthyũmũa vaini syavika, na ndaendete vo, eka nambosisya motũmani atatũ me oka. Nĩambĩĩa na mũndũ ũkĩtwa Mbenja Mũtinda easya, Ndavisyei Mũtũa, etwambĩa naĩ, nĩwe ũtumĩte Kalonzo aivũthw'a, na we nĩwaemiwe nĩ Masakũ, ĩndĩ Kalonzo nĩ mũtongoi wa Kenya yonthe. Kanova wa Kaseve easya, Mũtũa aekane na Kalonzo vyũ. Nake mũndũ ũnwĩtwa John Mulandi Mũlũmba easya, we Mũtũa no wĩthaa na ngewa ĩngĩ eka kũtinda aitũtavĩtye ũvoo wa Kalonzo. Mbona we nĩwambie kũemwa nĩ ũtongoi wa Masakũ ve voka na Kalonzo nĩ ndongoi ya Kenya yonthe? Na ĩndĩ wa mũthya, tũthi ũthyũmũonĩ etawa Man Kim easya, nyie ta nĩ mwana youth, Ruto, ona ethĩa akavalũka, ngavalũka, akavalũka na ĩ yakwa. Mũtũa awetete nesa mũno, nĩnĩsĩ kana kĩvĩla nĩ kya Ruto. Vaa vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa. Ruto, the fifth president. Nĩnzyokethetye maũvoo mbeange. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ sya wetina ne kavĩla nĩambya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyu, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masaku, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Kalivu ĩngĩ tũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ silikalĩ nĩyendekaa kũlikĩlĩla katĩ na kũete ũsũngĩo wa kũtũa kumana na ũkosekanu wa lĩu na ũla ũendee na kwĩkũmbĩla masukulu maingĩ nthĩnĩ wa sub-county ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni na Ũkamba w'onthe. Ũu wawetwa nĩ asyai ala mavikĩe na kũelesya kana syana mbingĩ masukulunĩ syĩthĩaa syĩkwata lĩu nũndũ ũ lĩu ũyĩvo, mayenda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩyatũngĩa ũla mũvango wa lĩu masukulunĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge na ĩlivoti. Nĩ sula wa mingĩ ya mĩũnda ya ene nthĩ kuma sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni na ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa ujumla, kumana na kũsula kwa mbua ĩla ĩneekwatĩtwe mweinĩ wa katatũ, wa kana na wa katano. Thano ũandamanĩte na mũnyao na nzaũ yambĩĩsya kũtonyelela mũomonĩ o mbola na kũkũnũĩa metho aingĩ ma asyai. Asyai ala matanakwata lĩu wa kwĩkwatya mĩũndanĩ yoo, nzaa ĩĩ yu yoneka kwambĩĩsya kũkĩla mĩvaka na kwambĩĩsya kũnyamasya amanyĩw'a masukulunĩ. Nthĩnĩ wa mbee wa masukulu atano ma mũsingi ala tũtembeie sub-kauntinĩ ĩĩ ya Kibwezi, tũyĩkĩĩthya amanyĩw'a ta matindaa sukulu mũthenya mũima vate kĩkombe kya ũsũũ kana kĩsiko kya isyo, o na kana mũkĩũ. Oyu kũyingwa lĩu wĩ sukulu. Na wasisya ĩla kũneethĩaa kwĩ lĩu wĩ sukulu, syana ninavikĩaa kwĩtha syĩ na hope. O na syakoma yaani mũsyĩ na nzaa, syavika sukulu nĩsiũya kaĩndũ. Lakini yu vayingwa lĩu kabisa. Mũsyĩ kwĩna mathĩna ma nzaa, na syavika sukulu nakw'o kwĩna thĩna wa nzaa. Twĩthĩĩtwe na ĩvinda yũmũ, kala kavĩtya kakua lĩu, yĩthĩawa nĩ kyotee, nĩ kyotee, nĩ kyotee. Na thĩna ũsu wĩthĩaa o na kala kakuie lĩu kainaethwa na potential ya kũsoma. Na kwondũ wa kĩu, o na sukulu nũtheeaa, ũkethĩa ndũna perform nesa o ũndũ twaĩlĩte kũkwata. Ve mũisyo syana iithi sukulu. O na imwe nĩ kũsindwa nĩ kũthi sukulu nũndũ wa nzaa. Nthĩnĩ wa masukulu amwe, asyai mailasimĩka kũsanga mbesa kana lĩu nĩ kana kũũĩa amanyĩw'a aa moo lĩu. Ĩkinya na ĩla ĩtonya kũũngama ũtonyi wa asyai aa na ala akũnĩku kĩũkwati wamina na kũthela na kũtambaĩkya maũndũ ma kĩsomo. Ithyĩ ta asyai nĩtĩtwaa lĩu. Ta kĩla mũsyai nũtw'ĩĩtwe kĩwango kya o ta kĩlo 10 sya mbemba na kĩlo 4 sya mboso. Nĩ kwondũ wa kũtw'ĩĩka syana wĩse kwĩw'a nĩsyembwa itonya ũkwatya kĩla syũsomethw'a nĩ alimũ. Twĩthĩĩtwe tũisangana ithyĩ, na ve vinya, na ve kana ĩla kesĩ nesa kĩsukulu kũi lĩu katonya ũemewa nĩ sukulu, nũndũ kwĩvo vethĩawa ve wĩkwatyo, na saa ingĩ kaina vinya wa ũsoma, kaina vinya wa ũconcentrate kenda katonya ũkwata kwĩthwa kaiendania na mwalimũ. Kwondũ wa ũu, vo ve thĩna, na ta eka nĩvatonyeka silikalĩ ta ĩkatũũnga kw'oko ũkethĩa nĩ ũprovide lĩu. Wĩto yu wĩ silikalĩ kũtũngĩĩa mũvango wa tene wa kũnengana lĩu wa ũtethyo masukulunĩ nĩ kana kwĩtana aingĩ wa amanyĩw'a ala maendee na kũmantha kĩsomo. Mũsyai takwa, nyie no nũmĩsye kũtinda na nzaa ngesa kũya wĩoo, lakini kana kathi sukulu kayũmĩsya kũtinda na nzaa mbaka wĩoo. Kwoou, silikalĩ ĩkĩka mbanjeti ya kũnengane ũtethyo wa lĩu, nĩmaĩlĩte kwĩmbwa mekĩte mbanjeti ya kũnengane lĩu sukulunĩ, nĩ kana wĩse kwĩmbwa syana sitũ nĩsyasũvĩĩka. Keka serikali nĩtũngĩĩa ĩla program ya feeding katika masukulu, wĩtha matwĩka nesa. Wĩto ũũ ũyũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũkiti wa mbunge wa Kibwezi kya wĩthũĩlonĩ wa sua ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap Mwengi Mutuse kumya wĩtano ta ũũ. Kwĩna nzaa mbingĩ mũno vyũ, na nũndũ wa nzaa ĩsu, syana nĩsyambĩĩe ũtia masukulu. Na nĩtwĩsĩ kana silikalĩnĩ ve lĩu, na nĩtwĩsĩ kana silikalĩ yĩna mbesa. Nzaa ĩla yĩ vaa yu Kibwezi na yĩ Makueni na yĩ Ũkamba nĩyĩanĩtye mũsumbĩ kũdeclare a national disaster, nũndũ kwĩna nzaa mbingĩ mũno. Andũ kĩla vandũ mayĩna lĩu. Twĩkũlya nĩ kenda masukulu manengwe lĩu, na andũ maitũ mainengwe lĩu kĩla ndũa. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Masaa matwĩtĩkĩle kũvika vau nũndũ wa kĩlungu kĩla kĩthĩawa kĩambĩa mwendonĩ wa saa 4 sya wĩoo nginya saa 7 sya ũtukũ kũng'oka ũu, kĩtawa Kwambata Kwambata. Wĩ nake Peter Mũtuse wa Maũnda, kana Star Kĩvĩsĩ. Na ũmũnthĩ ena jamaa wĩtawa Mbazu Kating'aya. Nĩkwatya ĩngĩ nĩmũmwĩsĩ, ngalĩkonĩ ĩsu ya Kwambata Kwambata nĩwe ũkwĩthĩwa vo maikwatanga mĩkunzu. Ĩndĩ ndaumaalĩte, nenda kwamba ũsomasoma maũtũmani menyu, nĩone mwasya ata ĩũlũ wa maũvoo maitũ. Nĩambĩe na mũndũ ũkwĩtwa, kana easya Mũtũa ambe kũmbany'a nyũmba yake ya maendeleo Chap Chap, nũndũ siasa ya Kenya Kwanza andũ make mai siasa ya Azimio oka. Kũtonyeka ata kwaka kwa mũtũi kwaku kwĩomboka? Nĩtũkyene Akamba Mũngũti Ngelani Katani. Nake ũngĩ asya, ĩndĩ thĩna wa Gavana Mũtũa nĩ mwaũ? Atavw'e kana nĩwe mũmaitha wa Mũkamba na nde vandũ umĩlĩĩla, nĩ mũli kuma Kako Makueni. Ehe, nake ũnũ asya nĩ Julius Mũtũa kuma Masakũ. Mũtũa ekĩta kwĩyendeesya Kenya Kwanza, ndina vata nake. na nde na vaita vo. Nĩsoma ngelĩ nĩmine. Ũno easya atĩĩ, "Hello, Mũtongoi TV, nĩkũlya Mũtũa ndakũna siasa ateweta Mister Kalonzo, Akamba tuko nyuma ya Kalonzo." Nĩ Jones Nzue kuma Kĩtaingo. Na wa mũthya easya, "Mũtongoi TV, Mũtũa no sinema, ndethĩawa na atĩĩi Ũkamba. Eka asikalĩ ma kanzũ nĩmonaa kũũ me nake nĩ Mũtũa." Nĩ Mũema Mũtũa, ngalĩko sya Slaughter Athi River. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea wĩ mwanya kwondũ wa ũtambany'a nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩana ũnĩ mwendonĩ wa saa 3:30 nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwa oyu, tiwa nesa na ndikwendea.